bol pu mit meng le hoi her vela chuan kol sa ta chuan thil omzia man thiam ngalin e khai enge kan hliam te chuan zia omlam apan meu nange idam doi min hnoi le min in tir te kha a thaviu tura ka ngai sin a han tivata bol pu pon alu han thing deuh nokin nilo in hliam hi alo hil duak maya chu ani makkati ni hliam tur hi voitam kalau en kol toa nang ni angre ngal hliam dam chak hi kala hrengai lo amak hle mai pasal tha te nge zong in hliam adam chak te emo hetiang rengani chuan rei en kol in ngai ho lawang ti pa dam doi te han hnoi thale zungin la in ti dam lu tuk su o thisen achuk le hlo dange ti in atuam that sak le soka ti phung leng engemaw soya reivak lo athut muan le nu chuan khoi nge in thian te ka han en venge ti in a in khung fel soka lal in lam apan le tavuta reilote a lal le khon bol te po kol sa ta te mut na kianga aron kai zui takin an ni la bang heng lo thu in vaibel an lo pak dun tala kol sa ta te an lo thaviu ti an mu chuan lal le khon bol te po an thohuai hloma khomi puila ni se lom na in an khata an khuwa timang aga tiral tu em tu sapui ber tha thiang lo ni hial la an ngai to kol sa ta ten an han tha sak mai chu an hlima sangin reilote a nu ho mai nilo nula ho te po ron lor sapin kut ruak mai ron kai loin ar tuile ar om tur tene lam an ron hum lut nok hloma sai ji kale sang khuma po ron bai thleng to bokin an pali a zam phukitena thutlar ve tha min sapui an beilaya an mang an ziate soya kol sa ta rei an ti ziate soin an nui pui ve hoka zam phuki pon ngun takalo ngai tha in alo nui ve le ar thin a chang le alo chek le tlak thin boka heti mek lai hian an sapui dot em an ti hlum sak tak hoi ho ero namen lo hian thin rim na in an khata hoi ho tu pa po kol sa ta ti in avei tuak muta kol sa ta a huat na chu nasa takani nasa tak kat hat khopang kat hat em ang ti in a autun tu na anau te hola chuan kol sa ta chu an ngam lo riu ni hian alanga an tri deuh hru mai le ngal kan buzol te hi minron lu chil hlo da nge kan laka hringfa te chung nun zia a hre chuak ani zongin kan ngam top lovang kan mun hi kan chhuah san nge ngai don ani ti in o alo chhuah sai ve dur thunga ni huai te zong thil ti theina tam tak kol ve bok ma se mi huai sen te thi sen zong ngam mol heklo an lalpa ber po arum huta helai mun hi i chhuah san vat te ang u keima nge in kalama chhonang ti in ala riwei tun mai ni zet mai bol pu en kol na hnuaya anom to kol sa ta te dam chak lu tuk chu khomi pui te makti atlinga lab thui tham kal tur ero chuan an la dam chiang lo deuh kho chhunga ero an du na an leng kwal thei to a an thlen chin piang tela in an du sak em boxi cho e som tu po an kat nok maya anin dai lo lam ma zo kani sang khu man nuwa mati ber mai ome alar thei vet hle mai a han ti le hloi thina nili zet mai chu tianga pang pui khua an cham ta ka zong an liam han enin kol sa ta te pon an zoom ta boka kholam pan turin an rilru an siam fel theita kol sa ta ten kholam pan an tumti an han soita chu rang tak hian lal le khon bol ten lal in lama an ko ta thuaya lal in an pan konga sang khuma pek chuan kol sat an lal te hian an lom thu soina tur ro hlu vel min petona ni sim
antisu su mai zong nui azaboksi nui chiam na chini silo iwa cha take o ti in sai ji kan an mel rum view na nga chu chuan omje ero anei thui lutuk lo enge kan thi pui pha tre palom ti in ala phun bul zui atran mun ero adik vei phian loi sia kar lawa lal in thleng chawin loilu an han dil dak daka tlang au pa in lu tura aron hui zo nu chuan lal in an kai zui ta tham thama lal in chung an han lu chu lal le khon bolte lo thukim vekin lom tak hian an lo hui thuaya thutna an ko hwa thut mun han remin sang khuma chuan wai kan va buk ang reng ve tian nui sa nga an hoi kol vel chu nui lo a har bokaniang kol sa ta ber aron nui chuak ta hok mai lalle khon bol te po khitha tha hlomin lal chuan nia kan han in ko hloi lo thei lawa kan lo hriat danin naktuk lama hian in kholam pan mai in lo tum to ti kan ria kan khota na in thil thati ro pui tak hi engtika ma kan thei hil le to ngai lawang tin he khuwa hi in khuwa ang chi in en ula kan du em chewa min ron tlo chuak le fo tur po in kan be sei don chunia chung ko khosak thu hla a chung ko pa ngai tak vek in ni kan ria in ma mo kan ti na ni hau lawin lom thu kan soi ve nan hei te hi pek ve chau kan duwa tam tham ero ani hau lo ti in khon bol min lam chu lalpa chuan a han hoya khon bol min po chuan ni tlem te tak ani min pom saksam tur po in kan be sei tak meu chuani ti in kol sa ta de ma a ro hlu chu a han nor phei zawa kol satan suak to ta an kheu zawa suak to tan atong kam thiam tin re ngan nara an be sei ho lo thu a han soi ngel po in kan ril runom nantal min pom saksam ro uti in an nor tat sinen ani o awaza thak ve o hetiang hi kan be sei lo te lul nen tia suak to tan an ban chu rang takin sai ji kan ngok lo sengzong sang khuman alo ban zo manani lam thui thamani lo boka tuk thuan te chu kan in lama in lakil manang chu tia lalina som na chu buk pui ngatin lom thu te an soi nu chuan an tho chuak le ta sanga lalmual an pel fel or ome sang khuman suak to ta chu han ngok popin ila don lo tak mo ka tialom an ti chu nui lo a har boxi mol lien le tia sai ji kan han soi nokin lim tak mai hian anin ko thadial diela zam phukite ida bok kai de in zam phuki ma chung ro hlu te chu an han phor chuaka zam phuki pon alo lom pui thiamin alo phur pui thiam kher mai chu zan chu zam phuki hawa muk tak maya ti vela lain zam pukin nula chhai dan vel a hrilin an zirtir ta pekalom le an ni hola chuan an lomin an han khek ring thei em khopa zam phuki zat zong sai ser le i an ei box si lo tu na po pola sai in la pum pel ho lawang mo han ti velin an ni hola an nui war renga ngai zong ti sai tur la nei ngai lo vek an la ni boka in vane plom reu karin in phadon lo top mai tia nui warin zam phugezet zong abula omte zira tong kam che athiamin kol sa da de hopo an kum mil to ko kom dan athiam tlatani leng hon ar akhuanga kol sa da te po zolbuk lam pan le tham to in bo bel bo liama zolbuk chungan han lo chu valu pale tlang val hoten kam thatin re mailo chu khumin an lo fak mol hi ni ber pasal tha khor ki ma phei chuan an la zum sol fo don chewani hi ati chuak hial renga pang pui valte nen po in po taka in komin
an khofiam thu thiam thang re an azia a chua bok nen zan lai ar khon hun vel thleng chu an ri ham mai ani chu zan chu boina le har sat na om lo hian an hmang liama lal ina tuk thuan kila lal le khon bol ten en thukwal papin akhat toka an lom zia thu an soi chuak fo mai ero nuam lo an ti de urum to zo kani tuk thuan te an bar fel nu chuan rei thumuang to loin ma ni thuam thawan bana pang pui kho chu zam phuki hoin an chua san ta hala khomi pui te pon kot chua thleng maya aron tha ve in anin vailiam zui ta lo lawa zam phuki thing phut na tur mol an han thleng chu zam phuki chuan athushima kha chen in chama nula pakhat po tha tu in han mu zo lo ania a han ti chu an lana ve ngang kher mai vaibel bengkhat anan zuk zo meu chuan zin le thuai tura in cha in anin chel nak hloma zam phukin availiam lo nu chuan chak tak maya kholam pana dukngal purin furru tui hultan mek to kara boruak anuam tan to view maya wangvat ero an la liam zo lo nen an chol apiang maya an wangvat kai chempui manga ziat thlatur tuar zelin huai lu ngo an ti kha kan paltlang le moi don lom ni ti in kol sata berin o an nei chu apoi hlainem atnai beralom ti in an lo chang sapa an chak tlang boka huai lu ngo an dai lut le ta par mai mak tak main eng boina ma an tok to lem chuang lo a hlaumi lo te hena huai ho po hian in lar le cho boy an tumbik lo ni in lang huai lu ngo pui chua san felin lui kamrem changa ei an rel zui ta khata zan lama po boina le har sat na tok lawa hun te mang limin atuk ni leng an han kal le meu hi chuan kan khuwa tia an soi thin nge mai chu an ral thir ta wang mai sang khu ma chuan zin kha anom phian kha na tho angai bok si lo ti hian kan honga nak tu ka tang chuan fe kong zo le trau angai don ania hanti bulin vaibel apak khutul tual renga chuta kol sa ta chuan thutak zok hian khaile suaka kan ro lu hon te kha han phor chuak te khai mun lia khan han chep top maila a in angtlang vekin kan chang turani a han ti chu sang khuma ber chuan achi lo reng aron ti ma saber tat aro hlu lom berle duam bertunia an ngai lain chutiang ril ru reng chu sang khuman alo pu ho lo sai ji kanen chuan chan ve kher po angai mon le nangnin in chan chuan atok view in ka sia in zara ham that lo ve mai chu kan ni zok a han ti chu sai ji kan adik chi kei kha chu min che ke reng su aron ti ve chat boka kol sat le pan hi ero nui chunga in en topin an tum chu an thei lo mel khop mai in la du lo ni le in thu ni din hun lo ma kan din dan a in chen vek ti in an chan pul tur om ve chu suak to tale kol satan an lamaka sai ji ka te pani tan po ban lo thei ni to bi khek lo le a thalo le mai a in thil ti dan hi ti chung rengin se tak hian an ban ve tange a chulai hmuna chuan vaibel te paka han thu than dai wangin kan ro lu hon te hi ipa nen kan thlen zet lawa i lo soi fel ve to moi aniang chu tiro an han ti chu sai ji kan khalam kha chu ka kuta ta ro u lo ti liam puatin muangin kholam an pan le ta hala kot chua han thu than dai le zetin kho chung an han dai lu chu ma ni in lam an pan sang hloma an in thian that na le an in po na ero azul sau thung kol sa ta ero angai tu na awak thui ang reng khop mai
hetianga kanin kop het view don ani chuan sang khuma te pan hi nun chan zir tir zong an ngai don ani hi an pong hoi sen ve chiam mai ati vel ngai tu are rengin in a han lut hlola arin lo takin a chungte an lo om kim biai le ngal chutia kolsa ta han lut hut mai chu an lo rik pui chel chula adam chu ngare to ngai lo tur a oma sapui hamna po a chungten an lo murang khop mai tuisik telem khal chunga apa zo na changin kan hlo tlinge a bei ero a hau tak khop mai ti in mei che hriata moi tok om a han soya heila kan bei seilo te lul nen an lalpa in min pelui tlat sia lak lo thei ni to bik hek lo kan ron hon ve thor mai ani ti in ro hlu fun chu apa ma a chuan a han the thladeu tapa pa berin ro hlu fun a han mu chu e khai o avatam ngai ve ti in ameng deuh kok hiala rang tak maya anu pon han chul ve thuain rei han phor chuana chi ni hek lo le khumpui lama an lu pui ta thuaya sai ji kale sang khum ero zep le i nei na chang shewak hek lo an sapui be dan te chu an chung le khat te kianga an soi tak mi a zanri bara kol sa da ho an thut bia lai chuan tlang au pa ron rilut lungin kol sat zan lama lalin ron kai te se ati ni chu o aron tilu lung chu khatin miron ko long su pasal tha ti in min ko ro tia nui du mi alawa kol satan alo chang chu khang langa che in no pan tra bet lai zong po hretu hian pasal tha katinek lawang che ka vel mai tur chenia lo ti let er tu tlang au pa chu an chung ku a nui pui hokin kol sa tala chuan mi za hlero he kho pasal tha kani o a han ti le khera mi te hian an han fak ve em che chu nia tia ding uain anui liam pui mai tawa kol sa ta pon karon chho thoi donia tlem kan bar ve zetange sa bayami in mele don tak a han ti chu tlang au pa po nui chuak hokin a han ding le deta kol sa ta pa pusut ki ma chuan a sela chu thlenga phalani chu vo in lama kalau biak sak to che a han ti le lunga kol sa da chuan apa chu han melin kapa siali lo ot velo a han ti chu nia han kol ve simatan kan ot ve deuh mai mole a han tia chung te chu i soivat lawani chu khuala tangpon kan ron kai hong nol mai turania i thleng don ro orawani chuan tam tham deuh lo i thleng don nia tin a han nui vara a kumphu loin ani na hian ati puitling ani ber zan lama lal ina kain kol sa tale suak to tan thil soi thawak du hek lo huai lu ngo an pal tlang thu sai ji kan an sei chu an beng an do uluk tlang hlom te han soi chiang de lo te u an han tia sai ji kan huai lal pa ni om tak kol sa tan a biak dan an soi vek mai zong lal le khon bol te mak ti in an meng kok mai ni huai lu ngo tu man nung damin an lapal tlang ngai lo ma se tuna an faten an pal tlang tat si oi lo ngot don se atak nge ani zia an chiang tlang bok si nen mak an ti top thei lo ani huai lal pa chu engtin nge iwa biak reng tia kol sata an han zola in ani la chuan a thate te kal tlang kawadil mai mole chutin ka hlau lo em big pon ilo hlau chungin kawa beve samani alo tile du chau le ngala chuta sapui an be ni atanga an tha dan thleng an soi kai ta chu ngai nom an ti tlangin chutianga a hnuk a cha ruala
thom dang lam tak an hriat te chu soi ho lai lain huai hoina an duat lai tak ani nge don chu nungdama in kiron kirle hi alom om hle mai tia ribal bal hlomin kolsa te hopo anti tur zo khata anin nga yaniang lal in chu an chu santa hala nula in han chuan kai mai na tur te chiam shelom heklo suak to ta ina bok in zuilut le halin apa hoin suak to ta naw te hopon tap an no lakil ve thapa apa kianga thuna in ti sang soin an rile le lu to a suak to ta pa in hetiang rengani chuan fawang ol lente han kai chawila khothen om hnaya in thian hawa sethleng tura in liam mai tepo atha in ka ria a han ti chu zinchak renga khosa an ni boka an phur ngal zak mai ni kolsa tapon chutiang ani chuan kapa po ti puyangai nei chu helai khotwalami thleng boi ngai ho lawa ti dan konga om renga lom le ka wanga lian min ti riau da nge khoi nge kan in lam ipan thui te ang u ti in athau thara a thian ten rang taka zuin an in lam an pan ta voka kol satan apa an ti pui chu naktuk maya pusut ki masial thleng turin kalowin buat sai to a chu tiang ani chuan kan tum ma sa chu i thak ta ila i u te pan hi po hi telve sela ti in kol satan adu dana thlen chu alo pompui maka leng hon aron khon the ta ka zong kol sat te hopon zolbuk lam an pan vele ta thama hun le ni aliam chho ve sela an riat lo karin kol sat ming tak phei chu athang hle to a tuk tin in saizi kale sang khuma po nun chan zir tirin an sual chho zak to a an ni pahni pon ma an son na sato in an du to ka an thian lia anin noi thin ta chu sengai mi lo tan chuan in tha tumin anin beita moti mai turani an in khoi pil pheng phung na samai sia ni liam vezel ang bokin kol sa ta te pon ani telin puitlin lam an pan ve mek zela fawang olen dai chho turin an mabak po an thlau chuak fel to boka se huang ni boi puila atuk lama dor choi kholam chu kan pan mai donem ni tia soi khom lain atuk khu awara kol sa ta te se huang tur le suak to ta te se huang tur an boi pui ta mola khotol tangwal alo hmo piang la chuan an ron pui ngal bor bok chonu thang herani to an na thok zo vaibel pakin thifi man dong hewa heti lai tak hian belzol pa fa hi ron in phurlut lokin kol sa ta te ho lo thu deuh thap chu nui sang hian an ron hnaya kol sa ta chuan kapa hei bel kha kan mo moni lom ni bel zuar an ron kaleti in chung lama om apa chu an kolang langa rang takin pukol le na po aron dak chuak wata bel zuar te pa fa ne na in zuilut le in anin dor zui tanok noka bel zuar pa chuan khoi nge vai bel pak velo lo te ang tia thut mun han siam remin ti an vor zui ta thuaya bel zuar pa bok chuan khala kapu in lo se ve to emo tun nai chawa hian lal sang rumate u naw thum chang rualin ma nilu sei pui khoterun thutin an chhe kho a khothum kholi lai chu an siam to a lu sei tlang zong kan op do ne an ti ni oma kan lal le khon bol te po an mang ang ru khop mai keini hi dar choi khomi le sa kan ni a in thenam khuwa mai kan ni ti na ni chu kan lal te pon then om lal te ne na in biak khawa ngai ni ti in an mang an thu an soi lang ta fo mai in lo sareng to zok nge ni a nge in tha amuang hle zok ni nang ni zong khwal kai pasal tha kol in ni a
muan khat zongin in muang ti chu kan ring a han ti chuar chuar chu thu chuan pukol lian a beng a ver lo theilo e khai chu thu te chu kan lo hre ve reng hlei ne khual thu thang le dot thu leng vel mai ani lo tura ngai la arang theiang bera kan lal te po hriat tiran ngai ni chu muang le kan om lai hian run kan tok thut lawang ti po a soi theilo ni chu kan ma a thil hlo om tak po a in chhop reng thei zoke heta in hat lo ro u khoi dang mun dang pan boi angai lo we ti to lal in chu I han chuang khai phot mai te ang ti in a han ding hloi maya pon an chuaka kol sa ta te ho lo thutar deuh thap chu taya hei pu huwa pate hi kan ina anin ngat dona lal in ka han kai pui zokange takataya afapa kha kan kal san ngot tania lo zuk kom to ti in lal in lampanin an liam zui ta dora pukol lian ale bel zuar pu huwa papo kar lawa lal in kai zuin lal le khon bolte an lo phok ang reng phian maya atul to pa lo chuan lal in kai zen lo pukol lian a kai ve hlol chu makti lo rual ani lo reng ani lal le khon bolten thut mun an lo ko muwa thut na te an rem fel hu chuan lal in an kai chan tak pukol lian ate kal tlangin an han hreta chu lal le khon bolte an hoi phok ta sra mai chu thu chu lo nui liam pui mai chi ani tlat lo lal pa chuan arang theiang bera pasal tha te nen po a kan soi ho angai thilani chutia o lo nei thuin pukol lian ate pahni po eng emo an sei nu chuan lal in chua sanin in lam an pan le ta zoka in an zuk thleng chu kol sa ta de ho po pu huwa pa fa pa chuan thil om zia lo hril vek to in pukol lianan taya zana lal in kai angai done o a han ti chu pu huwa pa a hoi hai deuh tatlat apa hoi hai deuh a han mu chuan a fa pa zok chuan kapa mak iwati mel ve kan in nga na hi pasal tha kol sa da te inani hi o a han ti ta chu pu huwa pa chuan e khaya kalau bei sei reng lo thilani chu khoi nge ti in kol sa da chu aron chel zui ta nok mai le zanania lalin lama lalina kawangin akai tur omang chinte an kai zui ta sapa pu huwa pa hawa kol sa ta te po lal ina chuan in zui lu thamin an kim ta mo tia lal pa chu romding chuakin anin ko khom chante a han soile dapa an mi khol bel zor te thu thlen chu engtia malak chi nge ni ang tin an han soi ho talak laya tuna an khol te thlen chu atakin an wang khola ron thleng ve chi lo ma se englai po a tong ve theian ni anin hre chiang view mai chuti lain thenom khuala ma tangin engma lam kal ron tir ala om box si lo chumi awanga ngai ti thata lo thut thluan de ngot la ani be box si lo engti malak chi nge niang tia lalin a hanzo golden denta ka zong valupa thalki ma chuan lalpa kan bel zuar te tu thlen chu thudik ani nge tura ngaila kei ka ngai da na chuan then khuate lo nga ngot ain abetur hian keima ni lam hi kan che chu masak a thamai lo mo a han ti dapa an valu parot na chu midang te po chuan tha an ti tlang aniang adi khop mai ti in an lo buk pui ngat loma enge kan ngai da ni le kan valu parot na ay thazok rot na nei te kan lo mem tia lalin o a han nei le ta ka chuan kol sa ta chuan lalpa kan valu parot na kha thil om tak ania kan nial ti na la ani ho lo kanin da chung nun na ni ho loin heila kan hriat chin ala toy khop maya
tuna kan lo boi chuk hian omzia anei thui viu lo thei bok keima ni kan khobil ero thei ang tokin lo in buat saila kulrin taksiam ni bok se kan tlangwal te po nasa zoka kan in suala thaang khodang ne na tangruala nor tur po ni se khoveng him tur tlangwal khua kan omangai dona vai chua theila ni lo chuana a hanti dapa an mi khwal pukhua pachuan makzong ati dewani kolsa ta chu han en mai chuan akum anaw sia akam chuakla apui ting khap mai si kolsa ta zia chuan a hne hle ani kolsa ta rot na chu han soi ho nakin nial na oka a omlem lo boka lalpa chuan chu tiangang chuan ruwa man na nei ni phot ro se kan pasal tha te ero jin chhuat tumna in nei ni khan kalo hria rei in chamuang em long chumo a hantile buka rei don love lalpa nithum nili ba kan thang lovang chumi chung chuan a thei angin kulte lo siam ni se raldan kon tur la ni se kan nei thatok bok hetiang in be na renga a chan chhesok ni thin chu in buat sai na nei thalo zok an ni chok thin min run tumpo ni se khwala tanga ron kai zok an ni dona faisa an phang ma sange ngei don bo chil thei mi lo tura kan lo in hung he tlat angai don ani nun chan zir lam thu la kha chu kan kuta da top mai ro kan theina asang bi kan ti na ero ani hau lawania kan ron kir le huna kan tran ha lang har sat na dang om lo chuan naktu ka kan jing chuanga tia an tum dan le ruwa man na an nei dan te han soi le in lalin an thu abil fel ta buk nen an du to kan nga hnu chuan lal in an chu san ta hala sai ji ka le sang khu manun chan zir thei ve tok hle nia in ngai to ten min ron run chu han tum chin sela o an ti ngal bal maya azat hian an zanghal zak mai ni khop hir tlangwal te la hian an lalin pasal thani na apemiu mai sia kum no pangte ni si hian an za der thiam em le ngal zan lamte har sat na om lo mang liamin khwal bel zuar puhua patela kol sa ta tele lal chuan an belken angte dorfel vekin khua avara tuk thuante barmuang le zadin kol sa ta te ho puhua pa hawin dar choi kholam hoi chuan anin zui chuak ta hala suak to tapon sil theng velo lo tumin an ro hlunei angte atho chu pui ve boka sai ji gale sangkhu matan ero chulam chu ngai tu ha ve ngai lo an ni zong mi om thei fa le chung ku atanga seilian an ni boka engthol tak maya ma sroi tur sangkhu ma chu akha tok hian nuam ti in a han kuk le rui thina kara zan khat an han riaka atuk ni leng an han kal le ngat nu chuan bel liang mun hun om vel ani to ome an tumram dar choi po tluang takin an thleng ta hlole khothir tlang chuang kai hlolin dar choi khuat chu an han ral thlir wanga in ding thu hla a chuan an khu aya an tam zok na chan tur om bik an hre ho lo an dang lam na ero dar choi khuat chuan pasal tha ti soitur an kol venual thung chol muang san lem lawa kot chhualam pan parin kol sa da chuan puhua pate pa fakianga chuan tu tenge kan ni po soilan kher atul lem lawania rin lo deuh hian min lo save phian thina abuai thak mai atul ta ni le keimanin kan soilang zok mai don nia ti in o achua thapa puhua patele anaw te ina in ngat mai tura ruam man na siamin karlawa khochung an dailut zui ta thuaya puhua pate song atai deng laba an nia in nga na vel an han thlen hnu chuan anin zui lut ta diela puhua pachuan taya ipate te vakolok mai ta che tia afa pa chu tirin anin sal thave de boka an rilai mai
puhuap lian po ron lang thuain suak to tale sangkhu bale kol sa te upaber chu puhuap lian te in lama in ngat turin an siam fel zui ta thuaya kol sa te thian ho an mel mai ena an lano pan hle laya silai fung choi kim thap mayan ni na ero a mutu te tan chuan misatli an ni lo to pangti arin thiam thei tat vai belte an han pak muan le zet nu chuan puhuap lian a chuan taka ka u kan lalina ami cha khol te po an ron thleng trak trakasin lal sang ruma te u naula ma an ron son thazel ani oma kan lal ta po an mang ang tran to view ani ome a han ti zui bora kol sa da te pon an ngai tha uluk ang reng hle ani chu lal in kai bo ruak awa om lo ve tia suak to tan o ani lain a enga chuan nge mo a om lo ngotang le mi po an kai ni chuan kan kai ve mai aniang chu tin kol satan a u te chu lo om mai tur hian a han sila khoi nge lal in chu i han kai ve chinang u hiang tin lal in lam hoin an thian li chuan anin zui chuak ta thuaya lal in an han kai chu an soilok ang nge in khothum lal ai ole khon bol te le pasal tha te zupui thut chilin an lo thum mam hloma kol sa te ho lal in kai chu an lo mel ngun ang reng hle ani kol sa da chuan lalpa in ti tikal lai chel rei zong kan tum lo ve keini hi khophir tang wal te kan ni a sial nga tak khuwa in ni kan lo ral hriat awangin eng emozat min thleng tir theida lo mo ti in iwang khuwa kan ron kai ve roi mai ani e tin iwang khuwa zan ni khat te chu kan ri angai ma na irem ti na kan ron dil ani e a han ti dapa a mel mai han enin alanawin a mel thawang mai le ngal atong kam chuak te la ni se a puitling khap mai boxi lal chuan a han mel vunga han bu khum hut pa hian kan thuk hel lai le kanin mu khom bo rok nen chuan a in hlat hle na nga in mi hriat angin sial lam thu hla zong kan nga ve zong takani e a thu shima khoi khuwa mo kan ni in ti kha khophir khuwa in ti em ni a han ti le doya kol sa da chuan o lalpa ni e khophir khuwa kan ni e ani hi kan lalfa pa saizi ka ani e a han ti ta chu lal in chunga om ho te mel mai a in thak ta hlok maya kho khat lalfa pa te be chu lo nui liam pui mai chen ni lo chu ba ka phokhat tom pui tuma som an lo tum mek an ni bok nen khual kai pasal thakol tu an lo ni ngat le ngal e khai atira in soi ngal mai tur che ulom bel wal wala wal satli atura kan lo ngai che ulom le athushima kha enga nge in din reng han thu te u khai in lalpa po biak kan lo tum nge sin cha tur che upo kan nga ania ti in an lu tir bo ruak nen zong an chon dan adang ta zar mai le thut mun te an han rem nu chuan lal chuan in kho pasal tha kol sa ta de chanchin kan lo ral hriat ve a tun lai kho chunga anom lai te niem in kho bo ruak te a that lai takani ang mo ti in o an chua soka kol sa da chuan kan kho chung bo ruak song a thamai e kan pasal tha kol sa da te po kholama an om lai takani e kanin nga na puhuwa pate kal tlagin lal sang ruma te u naw an sang view mai ani oma apen le dewo om ti taka kan lo se ve reng thainem a han ti fak chu an ril ru te in chu tlang wal mai chuwa wal upatur chi ani ngat mai atong kam a fel fai e mai an ti deuh niep hlomani chuti lai chuan pher pui pasal tha chol lo wa chuan kan lo ral hriat danin pasal tha kol sa da chu kumla no pang tak ni in van nei na khum sang tak mi hring ani oma a mel mai han mu ve hrim po
achakom hle maya trum ni khat han chet fu zau hian ming than hluai hi a ol thin khopa nui deuh hak chunga han ti chu kol sa ta chuan suak to ta tong mai tum chu a han kheu zawa nui sang chung hian adik khop mai ama ero chu van nei na chang tur po hian thei na sang takkol hi angai ve chok thina nia khatiang ril ru ver therle thik na thin lung ne na phokhat tom pui min tumani zongin khophir khote zong in zinga kan tel ve thei lawang in lungrual taka khothum tangrual beile ta dole tur chuan koi kom thin ang thapa kan omangai nge yang akhai kei hi thu ze ve ti tet le thu khu vak lawa soi chi kania karik le tak phong chu a khoi nge kan zuk tin do na nge lalpa tin a thau chuak zui ta thara rem changa kan la ron kai le don nia ti in lal in chu an chua san zui ta ti la kol sa da ten lal in an chua san che chu an rita hak mai le pasal tha cholawa chuan no pang kol song takani khamole kan bo ruakin zirse kuk fok maya cha komani khati in aphun zui nanga akianga omtela in an soi zui pui du der silo pasal tha cholawa alung oilo tul le ngal zan lama zolbuka cover nge yang alatibul bul maya pher pui lal pa chuan kapasal tha in sum te khai lungrual taka kan om angai hun lai ani hi no pang thu mai te khatia nangberin ilak thu tak mai ten a hun ma in melma kanin siampal hlawang eti in aronin rot ta thuaya pasal tha cholawa po angoi zui ve mai bok chuta dar choilal pa chu ron in rol vatin an thu khel ngai bok chu an khel chun zom le ta engtia malak zel chi nge niang tia soi ho lak lain achang le an hanin hnia le bap thina chuta dar choilal pa bok chuan engpo ni se tuna tan chuan ido tok phot mai te angu rel rufim zokin ngai tu na te po lo seng tlang ta ila zan lama soi that le ya kan ti mai don nia ti in an thu khel lai chu a khar fel ta mi a heti lai hian kol sa da te po puhua pate ina thule wang to in kol sa da chuan puhua sial thang tur lam te po chu nangin min ngai ven pui deuh lo zongin keima ni ngot chuan kan in zong rei lu tu ka nge ti in puhua pa chu han mela puhua pa po lo bu ngatin khalam khachu ka kuta da ro naktuk laba kan khon bol min le kan lalpa kan han beton nia an ni khi kan khu a ngau chuan sial nga ber te an nia an se chi po khi a tha khopa sin a lo ti ve vara zandri bar a hun don nai ta poka suak to ta ho po puhuap lian hawa in zui chuak halin zana ni a kol sa ta te po puhuap lei ka puya vaibel paktal talin anom zel dan turte an han soya kol sa ta te upaber dot tu chuan naktuk lama kanin thleng fel thei ni chuan kholam pan hal mai a thalo mo kan lalpa khan cham rei lo turin adu hle cheu kha baka kan zolbuk kai puite po an zo me kan thang bo hlana kho hung na an lo tho felvek zongin khuwa kan hoingam nang a han ti chu dik an ti tlang hlom viu aniang a thalom ti in an lo chhon sapa leng len ar a khuang ala puhua pa fa pa berla zolbuk po la kai lo ani bok nen lengirun kai lam zong an hoi lem lo leng hon ar khuan nu deuh lok chuan zolbuk lam an pan zui ta thama zolbuk loilu handil dakin valu pa in alo chon nu chuan bo bel an bo liam zui ta sapa zolbuka akai tur om chinte an kai kimta kholi lai mai om khom an ni poka boruak atang ruat mai ani dar choi valu pa chu ronding chuak thuain
khai le hei zan in chu kan zol buk min trom pui tu an thahnem hle maya ama ero chu kan tun lai bo ruak kan hretlang veka in fiam na lam chu hoi ri lo mai ni se a thange kan khol pasal tha te po an chawang e tin khophir lam la sial thleng tum mai an ni boka nakin loka kan ke pen pui mai turan ni bok nen mut lam i ma ang miang a han ti ta ka chuan valupa em han hial hre deuh boxi aruk takin pher pui lam chuan kol sa da chu han vor nek mai an cha ka ni an bo ruak ti che thei zong ero chuan ke an pen ta bik lowe khuwa awara kol sa da te po thlen in lampan vak vakin thing te chu an han ek zui dap dapa pu huwa patela in tu tenge an ni an soi bik si lo an ni hola in soidan lo chu an du dan ani miu maya dar choi mi te pon pasal tha kol sa da te an ni ti reng an hrelo tuk thuan bar felani chuan pu huwa pa huwa in zui chuakin khon bol min ina le lal ina an kai zui ta thama apma nilama an kal chan an lo soi to bok nen lal te pon lom takalo dong songin sial te chu an du tok an thleng zui ta kol sa te pon lom thu te soi molin lalpa hei khuwa alatlai lem lo boka kholam pan ngal mai kan tumetia kol sa ta u in o a han nei ta ka chuan o chuti tut tu rem ni zan intal te chu lariak buang le ula thatur ti in onel om takhi alo chu ve soka suak to tan ani khop mai lalpa kan lalpa in rei thang lo turin binti sia tin englai po a ra lo lian thut thayani kan chiang tlanga in ring renga kan omanga ye aron ti vele ta ka chuan adik ngot mai in lalpa kianga chuan lamkal kan ron in tirvat tur thu hi in lo soidon dia ti acha in lal in chu an chua san zui le ta hala pu huwa pate chung kwa pon tong kam tha in hanchel view ma se an tum tlang to boka kholam hoin an sial thleng thar tenen anin kai chuak zui ta dam mai kara boina le har sat na tok lawakal zelin an kal lamang ngot chuan an kal so thailo kara zan hi an ri anu chuan kho chung po an dailut le ta thama alo mo piang la chuan lom puina thu te lo hlan molin an re thei phachiat laya musit em tu te po tuna chuan kol sa ta le suak to ta te mel hriat thani tumin anin biak that siak ani hote zan lama kol sa ta te po lal ina ka in an vakal na chan chin le an lal te thu cha chu an han soi para lal le khon bol te pon chu an lo ngai tu lok sa vek ani boka lam kal te ron lan hun chu an ti thei om chunani ta kol sa ta ten khuwa an kai atanga thang len kola ni tumni aliam le meu chuan khophir khote chuan an lo bei seile nga ange in lamkal an dong tanol mai le kol sa ta de chung kwa se huang vel boi puya an tul mop lai chuan tlangau pa aron lola lalina akau dan chanchin aron hriat tir ani deuh bera kol sa ta chuan nui deuh suk chung hian kan khwal te chuan min hmu huna chuan mak an ti ve nge donani an pasal tha pakhat kha ero azia athak fe te ni lo chuan ani nen zong ral kan bo dun thei ho lawang leti in o a han chu thum bala apa in taya enge thil om zia tia a han zo chuan dar choilal ina pasal tha cholavanena anin ton dan vel a han soilang zora nui deuh hak chunga han melin apa chuan engpo ni se lal ina chuan han kai lok mairo thuman mo thak tak a om te po ani ange khila suak to ta po aron chukalom ti in o a han chu vara suak to ta nen lalmual lam hoin anin zui chhoda thuaya
lal in chunga khothum lal ai o le pasal tha ti hriat tak lo thukwal pap te ma chhon tur chuan kol sa ta te pahnih po anin zui lut ve ta thuaya kol sa ta te lut chu an khwal ten an hmel hmai lo la hai hek lo maktimel hian an lo mela kol sa ta te zong dar choi kholama sial kaya kalakha an ni nge sia lal ina ngampa angreng takin an lo kai le boxi chuta lalpa ber chuan e khai kha pasal tha in local theimo in na alak lo view wang ti chu kan ring na nga hei khwal tha kan theng miu mai sia ro rel holuk zong angai don ani ti in o a khan chuata chu an khwal te mak ti in an hoita sha mai dar choi kho a tlangwal sati ve mai nia an lo hriat an lo nui zat ruk lek te kha khwal kai pasal tha kol sa ta te an lo ni reng si suak to da chuan thut mun han rem pa in a lalpa an ron kai don ti kan hresa vekalom dar choi kholama kan va in muto nge e ol samzet hian a han tiliam puat le hala o animo kalau hrelo zo kan ni chuwa ti in an lalpa chu an hoi haider vela saizi ka kaltlangin engkim a hrevek to si an khwal te mel mai ero ala dik zan lo dewani kol sa ta ten thut mun an han rem vela lal chuan heila tia thil omzia han soinon le dapin khothum tang rual dolet tum kan ni a ruwa man na fel fai tak zong kan nei angai don ani engtia lo dolet le belet chi nge niang kan ngai dan soivek ta ilang a thange in soidan mangin kan kholam hi an ron tin zon tur ani mela a han ti deuh char chu kol sa ta chuan an khol ta chu han mel kwal denin khoi khuange an ron lak to a han ti bok maya an khwal ten an kholak to vel an han sei chu kol sa ta angoi wanga chula min varon tin zon si lo ve keini apen le dewo min ron tin zon chat hi ka ring lo reng ngani atita chat mai hetianga huai taka atong ngam na chan po hi puhua pakal tlanga thil eng emochen a hriat ruk wangani keini lama chuan pasal tha room lian ate khuwa chungkhum le keini hi kan ni deuh maya an ni nen chuan phokhat tom sa kan ni a ka soi to ang khan in ril ru in siam thara a himbik ni tum rana ruam man na in siam ani chuan phokhat tom puyatan kan du lem lo chu in ron kalpel ta kang khan keini zong khokul nei thatak khuani in silai la fungli lai kan kola nun chan zirin zantin kan la tul hle bokani chungkhum khuate hian min ron fin thuayanga chuti maya ral lianin min bo tlang kan ring hok lo chutiang a thlen lo na tur chuan thei top kan chhuwa bok phokhat tom puyatana min do ni chuan kan lalpa ro rel na hnuaya in ron in tuklu angai ve nge yang abak chu lalpa soi thui tur vak kan ei lo ka theina ero fia chak deuh in omni in ka thria ka man rengania ti pa in pher pui pasal tha cholawa ber chu a han mel pa zo maya pasal tha cholawa chu alom hok lawani pasal tha cholawa ero chuan a chha ngam lo nge arin lo lutukin chu tlangwal chu pasal tha kol sa ta ani a han thria chu angoi deuh ngal thunga kha zong kha lalpa ka soi thei chu ni e se huang kan thom thalak lo a I thutluk na ero ron boi ngai lawin kan min sa thlap ti hriat khati in a tho thara lal in chu an chhuah san le tadaye lalpa berpo khisuk sukin kha kan thu chu ni e ralan lo len mek lai hi chuan lal thu a in pasal tha te thu hi apoimo fo thina nia ati tabuka an khualte thuron ken berpo an zinga kholian ve deuh ber dar choi khu a in chung kho ma
ral lo lian tur lo dan chu ni a chu kol sa tala in aron mutlang chiang na samai sia an khual te po zan khat han riek muangin atu khua awara beng tharin kan la in bele ang chu koi kom thin ang thapa kan tang khom lawani chuan lal sang ru ma u te u naw ron lian mek chu kan dang zo don silo nang ni po lo in ngai tu anon le ula dar choi khua in chhun khom mai chu a thalo mo ti in khua chu an chhuwa san ta hala kol sa ta te ho po an khual ten khua an chhuwa san lai chuan kul an siam mek na hmuna lo thok ve molin atua ma chu an lo belum lam hlei lawa kol sa ta mel mai le a pian han enin akum tenen chut phei chuan a ming than dan nen in rem mol hek lo an khual te po chuan in nga natlaka an ngai meu lawani ma se ama he chiang tu an lal le khomi puiten ama a rinna an ngat ngam tlat si ni aliama dar choi lam khual te pon khuwa in pal thleng le to in khophir khuwa an kai dan le an wang khuwa ron kai kha pasal tha kol sa ta te an ni reng thu an han soi chu lal le khon bol te a bara khai hlom ang reng hle ani khon bol min chuan karing hlel ru re ngani khatiang ang rual lek in rin tok na anga lutuk kha amak re ngani ti in o achua thumbal bala dar choi lalpa chuan enge kan thuken te eng angin nge min lo don son le a han ti chu khop hir lamina an ril ru an han soi chhong ta chu le dar choi dal le a thurwal pui te ho an ngoi ta thap mai khop hir lal chu a dona toi lo top mai a chu dar choi lal ril ruwa a lian ber tin lal sang ru ma te hian khop hir lam hi an tuam ve kherangem chu hriat ani si lo eng po ni se uluk takin bengdo tlang ta ila atula ni le anor masatua kan tang mai turani an mabak an ron pel zel suan keini hi an sut masak ber tur kan ni a arang thei ang berin chin kanin sil don ni ti in thu an titlu ta topa an khual khoni lal tele an hnung zui tu tepo ma ni kholama dar ngal sangin lal in thu ma ni se put chuak tok a omlo theilawa an wang khuaron kai chu pasal tha kol sa ta te an ni siate tin khophir khuwa anin buat sai na sat ziale thurwal puyatana an du ni chuan an ma ni lam zokina pan mai zok tura an ti dan nen lam khomi puiten an seve taveka chung ko tam tak ngai tuana a boi ta map mai an khopa sal thale tlangwal te a rinna an hat ngamangem an har hoi vela ra lo lian mek dang tura anin buat saina la a chena samai sia hetiang ang shrim chuan keini chung ko zong khophir kho hi bel mai kan du ni an lalin min lo pom che kang ti chu puhuap zaw te chung kwa atangin ari tran tatlat mai lal sang ru ma te u naw ron lian mek hian khophir kho chu kholian le lo taka a hlang kai don tlat ni liam le deta zan lama thanem ngai taka kol sa ta te thian hoin tlangwal te sual tlo zelin kol sa tan an kul siam chu ala du tok zo tlat lo kul hi a ai thang le hladeu zoka isiam thale te ang ti in lal hne na rotna a thlen le tamau maya khophir lal pa hi a tlat lo kol sa ta ngai tu na chu a thukin a rilti a mu chiang to a chu tiang ang chuan kal ni ro se atile tamake na tran tura anin buat sai mek lai chuan puhuap zaw hawin chung ko sombor vel zet mai hi khophir khuwa bel tumin anonin phurta luk mai le puhuap zaw te ho ron in zui koi ngo mai chu khophir mi ten an lo han mu chiang ta chule an ha tho lai cholin ding meu hian an lo thlir thua pa kol sa da chuan abop kol dan re nga puhuap zawa
anireng maya ti in aban chu a han vai zui lok lawa puhuap zau te ron thlengin khala inva boy angreng ve ti in kam an han nei sok soka kol sa da ten inva han thok rip em ve an han ti chu kan himna tur ber mun kan ron pan ve roi mayani in lalin min hnar em lo tura kan ngai ve ngotani an han ti ya sai ji ka pek chuan nar lawang alo nar hau lawang cheu tlang wal ho phei kha chu ron thok ve ngal ro lo ru ati tak lung lunga sai ji ka kam liam uma an phurte da a tlang wal ten chet lak tak an ron tum ta ero khai lal fa pa kha afiam thu mai ani kha ti in nui hok chung hian an lo dang ta zoka pasal tha nangnin lal in lam chu han kai pui mai teu in hel riat sa in ni bokati in valu pa ten o an ron nei talo lawa in zara kan ha dam le hlek don ni chutia sang khuma chunui kurin pasroi arwal zui ta thuaya lalmol lama in zui tlang hulin puhuap zawale chung ko ai o chung ko pa ber theu te lal ina kol sa ta ruala kai kim thapin lal le khon bol ta pon chutianga anron in zui lu dul mai chu makti mel tak hian an lo mel thapa lalpa chuan khala pasal tha enge thilom ziani ngai khoilam khol nge ni ta ti in onel tak alo chu soka kol satan lalpa anni hitia in mel riat tinate neile in lal chuan o animo eng du in nge ka wang khuwa in ron kai tak mai le in hlo khup le mai a ti in a han nui deuh suka puhuap zawan lal hna khophir khuwa an kai chante han soidap dapin khongai na a han dil zui char chu lal sai reng chuan han bu khum ngutin kan fa te ta na mi poimo tak in nia lom takin kan lo poma chu hei ero tia lal thu chuak ngai chang tur le khuale tui tha ni tura han fui dapin taya in thian ho khan thlen in tur lamte han ngai tu sak phot mai te utia o an chu puhuap zau te tan zong ngai nom awa han thling chiang tak em lom thu te soimol chunga pon lama in zui chuakin an ma ni lo ngai chang thup tu te kianga lalin alo pom thu puhuap zawan a han soilo lo chu an lom kher mai thlen in turte han siam sak zungin puhuap zawate ero kol sa tale suak to taten an thleng ta thunga reilote a pem tharpa hole tlangwal hote thok chuak ngalin khokul siam nalama phur tak hian an ron che ve zunga kul hung na ni thum lai an han be le ta ka chuan du thu asam ta viu we zan lama ni se zolbuk tuala mi papuitling chin le rol thar chen maya nun chanzir mup zelin anili na tang chuan pem thar ho in tur an boi pui zui tamup mupa heti mek lai hian lal sang rumate u nau che dan chuan lusei khuwa athan zual zela dar choile an thurwal pui khomi le sa te pon khophir khuwa ina an ro relna an lo trom pui lo dan an hreve ta zela chung ko ni tial donga tang pem thar an neile tatlat mai hetiang zel ani chuan a hlopa minron bel hun ala theitlat mai ti in an soi ho tala laya kol sa da chuan lalpa pem tharapiang in sak zel kan ti si chuan nun chanzir na hun kan nei mu mal lawanga kan taksa po in zo lo hun ala nei ngei don chhuwa chonglam hi bok ho nan deuh mangtari phot maila buain min nang ta ni a adin mun thalama kan ding ta ni ngai chuan muang lein atul ta ni le in pa ngai te din chho ni ta sela a tha in ka ria ra lo lian dang tura in buat sai na ai ma in
pem thar in sare rengin kan boi zo mai do ne a han ti ta chu adik an ti tlang hle aniang an pasal tha chu an ngai sang zual tul mai kum no pangte sia kong eng kima ruwa man na anei thala tuk chu makpo an ti hil zo kani kol sa ta ruwa man anga kal tura in buat sai zui halin pa hoten bok kho lam an lo boi puya thalai ten raldan kon lama chet an lo lamup mup bok eng anga ra lo lien po huphur na reng an nei tholo pasal tha room lian te kholama po lamkal intir fel to in ralan lo nei tak chuan arang thei ang bera apuya noya khophir tlang pan thui turin an cha top mai ni raldan kon la lungsa buak te thingki nan tu ne lam pe fel thap to in buat sai na po tu na chuan afam kim ta khop mai mau fei tam tok tak siam mupin mitin man thiam sai ro kher chu an hum ther fur boka sai hlum la nu ho chana da in pa ho ten nu ho an han fiama vo in engei ti don an han ti hian casual mum don ti in an nui war zela ni khat chu kol sa ta thian li in kho chunga ngot mai kan boya chin bi pam ni fomin sather lo te po i be sei te ang ti in ani nak chok ta thaba chak tak maya khuwa chu chu san parin ngopui anwang tan phei papa satnu te bi pa chung zela in sem darin lo chamakir le zong antum lo khop mai chutia phim khur ang reng tak maya an che dan lai chuan sai ji kale sang khu ma chu chak zet mai hian kol sa ta liam na lam hoin an kir le ta dor mai in hlat lote maya kalan ni boka ak an kir le lampo an ol samdun ang reng khop mai ani kol sa ta liam na lama chak zet maya liam hal parin an thom an dim lutuk lo thlat bok nen kol sa ta sanu chui lai po ading chai maya a eng tak chuni mo tia rang taka in herin thoma hriat na lam hoi chuan a silayan lek vata mitsie mewa silayatin laya aril ro berchu savom lian tok tak mu ngei a in ringtlat ma se thomaron nai zela saizi kale sangkhuma han mu chu aner sok mai kan mi mol pahni zet chu hanti supin asilai alek niam ruaya saizi gateron nai mel mai a han mu chu akuk ta zawa suak to tanen an lo la in hlat lutuk big lo nen saizi gaten an po nu lok chuan suak to ta po ron lang ve hal main enge thil omje ni ta tin kol satan an han zota saizi ka chuan kol sat kan kal na lama tu tenge an ni kan hriat mi lo en thatu ni om tak rin hlal om tak kan mutlatania lui kam belin mi sombor ve lai an ni cho an fak lai mai min run tum tu te po an ni theya an ni kher lo thei boke kan pahni maya fia chu a fin thak lo deuin kan ria arangin kan ron tlan tanal nalani an han ti chu kol sa tale suak to tatan po hau na chi an ni to lo e khai tia in siam rem thuain sai ji ka te kal na lama chuan chak tak si phim khur tak si hian an liam zui ta para thom dim taka an ve hnai riu lai chuan kol sa ta masruai ading ta chat mai kan lam hoin ron kalan tlat a han ti thum chaka rang tak hian thing phena an tlum zui ta thuaya rei anilo sai ji ka ten an lo mu tu tenge an ni an hriat ho lo te chu ngopui chunga thom dim lem lo tak hian ti bat chugin an ron lang ta tlat mai uluk le phim khur taka lo bi dak hlomin an thei to pa uloka an han bi po in tu tenge an ni an hre thei ho lawa an la mu ngai reng po an hre ho lo an liam thleng mai chu thlir zui thapin
chung mi ten an thom an hre phato ho lawang ti tur vela chuan an tomna atang han chuak zal hlomin suak to ta chuan khala ral thuam nen an ronin fom tup maya kapmu ngai om kala hre ho lo in rin hlel na chu adik theidon tlatin ka hria engpo ni se an ti vela ral an ni le ni lo zong a hriat thei nge tura kanga ye izui chin phot mayang upmiang a hanti thumbal bala chu a thaberang lal sang ru matlang walte an lo ni theitlat ti in chet an la zui ta thuaya chung mi te hnunga zel kalin an man mo lo dana tang chuan an rin hlel om tul le ngal khothim ma a khualu an tum lo mel khop mai man mo khuchuk than lem lo vai belte pak muang le te in chung mi te chin bi tur chuan muang changin an che chuak le ta thama nakin dewa zong khua po an hlat vak to lo khua atanga mei che chomakal omvel kai kuang luyan ti mai kai kuang ina an bom zet mai lui an mai ta chu mei rim an hretange ye rin ain an ngam pa hle mai mo ralan ni le ni lo zong reilo te a kan chiang nge yang ti in a him china an ngak tarana thingte an fom felta niang eiterela chet an lak ta ka suan kolsa te hopo an tol nai le ta ngopui chung phei chu a thim de urui to a vai belte an paktal tal lain an zinga pakhat chuan hetia kan run tum khua piang mai te abi tua tan reng mai chu o at ne hi chu ka ne ve deuh thin mole kan lo man don la ni se aro pui lo thei ang reng sia huai no dom ni alo thleng le anga kan ming zong alang phale om top si lo an soi mangin khophir khu a hian khual kai pasal tha kol sata an kol ve ni oma khodang anga pong basangam chi zong an ni lo topang aron ti tabal balmai kol satan a thian te chu khan kheu zawin atol kir puita zala a him chin an thlen chuan kol sata chuan engkim zonga chiange kan khuwa minron tin zon ngatani dar choilam hi an thu hnuai to ani nge karing tlat mai engpo ni se an ni hi kan lo thlir liam lo emo min run hi an tum don thowa khula silai fung ni lai an ron choya silai nei bel narem chang takani in ka hria a han ti chu an buk khum ngat hloma zanria nakin loka an bar nge dona an thamuan dana an silai khu an bar san nge don chu rem chang ala in kan thu hnuai mak turani an thamuan tak ma a cho boya thang an eirel sa iring mak mayang o ti in asilai an endik le thlapa ni aliama ngopui chunga an midu telam hoin an tol nai ta zal mai le ral hoten zanria bardo nang o ti in chang el na an pha zui ta sapa reilote a an cho bar lai chau mai ngai tu in an thubial tapapa kol satarin le be sei ange in an silai po tung felin cho an bar san tamak mai chu hun tha ngak reng tu kol satate in mel kualin an bungat ngata lal sang ru matlang walten an be sei ho lo thil an tong tatlat tu ma chet la to hlek su thi indu lo chuan tia vo nari o hriam tak an dong ta thut mai le oron chuana kol satalam hoin an ronin herwal ngal thut maya an ma ni silai lo tin reng to tu tlangwal lo upalo tak mai an han mu chu chet lak thut hun rem chang zong ti hriat tak hian an ron in siam rem don tamaya chu vele sir le lamatang chuan khai thi in chak le animo ti thom aron chuak vele tatlat chulam chu hoirwal le ngal thapin helama po mo tin
sai zi kale sang khuma andon in lan zui vele ta kol sa ta chuan muli chau a omna nga athima sa ni khachu in chak bik lo thawang mo ti pa in chung mi te silai tun nalam chu han nain adar ba sak ta mak lal sang ru matlang wal te po ronding chuak sapin an zinga an how to enveber chuan mel hlum atum ta moti mai tur hian nalutukin kol sa te ho chu aron mel kwalta den mai le